Hello, Zotono Lam Sugani YouTube channel. Fullano, no video no katalung in I don't please subscribe Kalanadi. Subscribe Kalamani, Logiwo bell icon tongo, bell iconary already click Kalanadi. Tayang Zefru video katal dawa afrunoro. Bunches kang manani bagi hingga tinini topik ka eba video ka tabo ang baisong no nahanani tangi tongo baisong Faizak Champangnagar Bazaro ang odek jora tangnai sorok jora baisong nahana bagai hingga borok diska kasawi borok nogo faitong ta hingga bo hingkai sini motha girjani bagai mani tupjak dogaro oro tong doga 5 hingga je faitong nai bo hingkai pia kulayo sosor bari tei kalayo ta an bihing tei ka bo bai kisa kok salai hanhai ang solifiuka hanhai abo waisa puro thangni video nongno phunu kana duita lama bridge paisugya ko mani o jago nang sokpaijak tabuk hanga norokno ang bridge bo phunu gana kam choli tongo tabuk bo gayeng tei seng tangai thangmaya abo nor kaham ke nukmanai ga thangnai photo yang bridge tei thangka ga tini ka ang yang thangai bridge jora thangai nahanai ta baisongna gangai yang tei besok lama hasal besok hasal ya norok nugui manai tangai shortcut thunjak aborok nok sai manai norok naitoni yang tei lama besok shortcut main road bai besok go khetorok pura mai agi orogo saiman nogo nusongoro ball cricket thungpaio yang ni borok bai ta yang paran borok bai thungpaio hinggo mongka to kaisa hatan ma jaga oro kuno para kwrui ayang kinar kinar bolongsa ayang side o tongo nok mga oro hingkangke agi simalang tongma jaga ko simalang tabuk ke bokhok jagoi paibeka hatan jak bai man pore hingke eko yang ni borok rok nog nugana abo khe gota mama klaio haipan borok debro maya rupini gang oro tabuk cycle kalangai thangnai nor bridge rok nugui mangkhana gatai nana himi phai tongo bono ang bisile kok sungla glakha kono sungyawi ang thangpainai tokhe nongno phunuka nana phai tongo bridge sakate ang khorma rok nongno phunuka kisa hingkai o bridge hingke yango hingke kunphano harok lujak kota ka harok lubai ma pore hingke taisa thik wngui thangnai hingke tabuk chung thangmani khai ko yang tei rok ma thango hingke yang tola tei rok himi thangmo ta somaio tui rok tor hingke yang tei chung kasao o siri tui no hingke yang tei kaisa side khakjak hingke paijak goro kunphano amchuklai pai hudo pura mane wngkha himi mangkha hinui oro kuno kwrwiko gagi oro rok simalong tongo simalong jaga rok nongno kisa chagui phunukgo ang ko hasingsa jaga rok no simalong o je wasu tola o simalong rok tongta hingka o bridge oro khe bwthakjaknai rok omo pura tui tor faika hingke ekdom staklai naimani amsukhe torka mane kono saisa lab kwrikhe mane ekdom pura bridge khutui ekdom marung tongkha tai mane 1 foot 1.5 foot oma haisi baking tongse pura tui tormani ekdom pura tui full hingka tini plaster rok khlaikana sambuto hingka plaster rok khlaina bagui wate rok wakhang khe disturb ungna sini borok omo hungri rwkhana hingke oro nog nugui mangkhana mistri rok oro ungkulai tongo mosla rok ungkujak plaster khlailai tongo yang side o hingke ha rok lubai pura complete wngjak obono sini agini lama lama tongmanta hingka tabuk ungkha to bridge rok paidi yang koria aboni bagui lama wngriya tei jaga rok thik mate maya yang ni borok rok bai khe yang kufung tui hingke agi lama tongmani haipano ang ayang o chakriya chakjak riya oro hingka khe sinango hasingsa tisama jaga hasingsa kosom nok tola rogo rwna bai hasingsa kosom tisama jaga yang tei agi rok gari rok laibela laima bagui oro lama tongo haipano lama ekdom mane mudruk mudruk ekdom marung sukjak pura ekdom mane lama ni oro kuno cycle bai fainani kono wngriya amsukhe marungjak tabuk khe chung iko sokpaikha sor kinar o sokpaikha sorok bai bisa hachaliya tabuk o bera par wngui thangkhe no sokpainai nok ni simo judio main road o sokpaina wngkha chwng 10 minute himi phaikha hingke 10-7 minute rok hingke no chwng totally sokpai paio ta oro tabuk hingke chwng norok no phunukano directly main road o norok oro main road nugui mankhana Assam Agultola main road highway road norok agi chwng yang tei rok no school o phaio ta oro khe norok nugui mankhana gari rok lai tongkha main road o sokpaijak ang hingke nog yang nai di ang nog no phunukano yang ko bolmora thangmani hingke yang o hingke
Championogor thangmani gorok wansarong nok tongo kisa gano abo mane highway ngai pura lama kotor khali khip jangke bwsuk tongthokno abo saisi lapore omsuk tongthogo kono saisi mani hangka oro hain hai sopayoka baisong abo khe parani bai p ni sorry moi ni abo khe moi amko busuk amate kaisa hangke baita borok bazar thanglainani phaijak hangke riska driver hangka abo khe khaksa tui thanga hangke mama bo nungmano te khaksa tui phaika hangke te kaisa angle tui phaika hangke piya bo nungmano bini hawa rok pura kom borok mane bo amsa kono riska rok ni chalok phano bo anti rok khel khlaiabla riska chalokma bo ekdom tweruk no norok jodio Championogor to Sadupara rok jodi phaitong hangke bono nai kai hadi bo ekdom mane borok thanda bo ama hai buhai talik baling ya tweruk phaio tweruk no chalogota mane kunan se pressure yata cycle bong ni riska no bo hain dobon khe borok chalogya kono oro nugui mahan main road ni pala bahai sinjang ni main road goro tabuk lama tori thang ka tom busujan mane tongthokno saimia kobok khe monai bini babu nokhe seng te kaisa side tingke dara khlaio hingke tabuk hingke seng bini amanyang ti thangui seng moi nungui tongta bo hingka kai Championogor pori tongo mung to saria je nuknai to sininai hingke bo class 9 ora 10 pori tongo ang pogui thangka finally baisong sokoi phaikha kang baisong no nahana thangnai tabo bag nanai mama khe thujak hiko riska phaja sijaka thui tongmani no lambo to pura thui haijak ni sahoro ano hingka botabo khe thui taisa hainai bachauka nogo thang tongta takhe nongna hainai phunugui tongnai seng himai thangmani tai plus aro seng bridge rok parangui thangmani hingke tabo bag najauka angkha tasrai ma bamukhai ko nong nugui makhana mama no angkha baini bwsla mama angkha bin mama makhang da solai norok kisa comment khalai sadi ang bai borong makhang da solai ebana bini chehra ban chehra lamjuk solto to khai ma tongjaya ang bumung hingka angke ang se pogui tongkha bumung ke bini angka to khe bin dara tongo angka bridge parangui seng tabuk khong khori phaikha bayong khori tongta tweruk khong khotro mane bo oma hete was mane agi dogo himja khana sigla por rogo haipan tak to cholje noi bo wanse ang khojak dia himjak dia kasanga sakelo mama bai kanai asuk lajak angka mama binama no nasi tong mama omsan bike sakela asuk japura chok bin hamno abung samne bike samne ga no kok sangi tong haipan ang mane samne bike direct rebang komong kangga yang borok no khorong phayo belai odi rok to phayo nai ang riya magic rok to mo nai ga bui baksa ga tong mani rok aga no wan logi tongo ga bun bai ang direct riya korong kai ko nai toni amokhe oje kotor nga bo hangka ke ani jethani mama besajek kecharni dadan charwa suk ani mama angka bo hangka dadan charwa kotor nor nugi peke mama ani bai dadan charwa asolni besla abo takhe tini phairia hangko je nangkam ya okot nang machade bo hangka bo ban bai ni besla no an jethan busuk ban bonong kan papu honi nongta manang bono papu honi nong thangka bo mane jekono sapan bo kok sinoria omsaban bo ani ke kok no skolo thangni bo thango pori din ke bo poriwo mane omsuke mane ang bai tongo sade akon bui bai amsuk tos tongya ani kok be papu no tongta bo hangka te kaisa maman bumung ke tabu kemangkha obon bumung ke khasrang ai khasrang ngangkha yang te mas tongo papu thak kepalo nangana devroma bokhorogo dade mama ni khia askrim tuklai sai tonta iko dada askrim phai mane pura mar sai chmani ya manam se sanjak mane o khasrang me sanjak mane sai chmani ya mama pe hne sawana askrim hne sawana tama sawo omsuke mane haino samane khas thakdiya bo omsuke nga ta hor nor khno gman khone ka ama khaklu ba kono khaklu rong kora bera wa ana omsuke sing jai ta tabu ani not di ramon pore tanai ruoi radia sorry raya tanai tabu banyang fundi nai
baito sak dia angka seng hain hai sok payo kha bolmurao tini accident ngo hone khanawai bus bai bullet pickup accident ngo hone khanawai ang hain hai oro bo sok paijak norok nai tongdi nukano borok rok kuno mungsa dukhumani sudu 3 jona hai dukhumangkha je bwskang achukjak borok dukhumangkha hai pano kuno amsuk dukhuman maro amsuk kotorung dia ta nganga oro directly bolero nin jaya hnai oro phai ang khana paikha hangka nabo naifika bolero bwsajak tui thangjak bwsajak tui tamjak hingke watui jora ba kisa misa slip wngui thangmano bai joto takhuk tei bukhuk sono sin bukhung barana ang video tima koijao no cycle chalogoi gari chalogoi bo kisa control khe chalogdi race rok rwlai ta chalogdi thangnai moholo bo norok nukhuna huskang hayo direct no sin borok theimarok nok bo news o nukhuna aboni bagui kisa huske chalogdi chalogoi bo torok chalogdi nang speed chalogoi bo nangkhe swkang doti sogui o torok chalogoi bo sogui o tokhe torok chalogoi kisa leri sogui o omsuk se hain taro khura khe amsuk tachaloglai baidi norok no tabo ang directly thangsinai thangmani swkang nok ang bwsajak tei accident wngkha nok no phunukano bolero ni khiko naidi nok ayang bumper manai pura thangjak khakjak hingke bus ni kam songdi angkha aina rok bising pura hapjak bolero ni ta angkha ekdom pura ma rwngui gari bo jam wngjak amsukhe pura hok hok borok wngjak mane kon size lab kwrwikha hingke fire service rok paikha fire service rok phaimani kun malangni pura ekdom mane yak buksan ma thangkha borok tammale kuno borok thwiriya dukhumaniya jaga no kwlai yani bagui borok bo duty ba tokhe ba ringjak ma phaikha amsukse hingke oro pura gari rok jam naidi noro tabo hingke gari se jam wngya do chong puila faipro tei jam wngjak puila chak rogo norok nugui mankha napur rok bwsajak tui jam tabo chwng directly thangsinai nogo ang phaimani hingkhe mami bai maphaio mwnai abo mamani bwsajak bo dukhuman mane dukhumankha hinui chwng kisa khwnai rwise chwng ma phaimani hingkhe ani cycle khe yang bwthak rijak video no chajagui tongkha norok please like rwdi tei channel no kwtal wngui tongkha subscribe khlaina di jotono no hammbai.